Үчү сарсыарданан мин аатым аатым Жегусова Лилиана Ионовна. Мин сааһым алта. Мин улыбка садика сидела. Группа «Солнышко», сахалыы группа. Учительница Алена Ивановна. Кини биһигини үөрэппитэ. Ырыа аатым тус хоту. Билигин ыла иһитинэн. Кыыл баарын тумнарын сааскыта, кыыл баарын тумнарын тулуга кэрэ кыыс барса кэтэ. Кэрэ кыыс барса көһүтэ, тус хабыты саата мин дайдым, тус хабыты саата мин дьалым, мин дьалым Талгарыттым. Бүттэ. Чохон каналына подписывайтесь, лайки нажимайте, на колокольчик, комментария. Пока-пока. Косохозеры.